A bia kan i hrawmnak ding caah Bawipa nih kan zaangfahmi Cathiang cu Matthai a ngan 11 a hme 28 in 30 tiang. Matthai a ngan 11 a hme 28 in 30 tiang. Thil kan hmuh khawhmi tampi lakah pahnih khat te tawi tein zoh khawh kan i zuam lai. A si khawh ahcun minute pahra hrawng te in vun si sehlaw zeicah hika ah a bik in Senthang lei chairman nih khan a vun chimmi cu ruahchannak he kan ra. Kha ruahchannak kha zeimawzat caan tiang asilole 40% maw 50% maw 60% maw 10% cu a har a har pah lai caah khan mu zakhat ah zakhat cu a har lai caah khan 40% tal a tin khawh nak ding caah khan caan zeimawzat kha chiah a hau lai. Cun leiba cawh zong in rat dawh kan si tu hi thang le cucaah khan a zei paoh ka si ko seh law e thlarau lei in leiba cawk cu a ṭha thazaang mi pek kha si thangṭhat te kha si cucaah kha can te zong khan a vun um caah khan a ran khawh chungin a tlik in tli ko hna usih. Advertisement an pek ah khan a tlik in tlik bak si ko fik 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 ti tawn e select tuna select show in thil an tuahmi tete kan zoh tikah kei cu ka rel manh lo, ka rel manh tawn lo. Cun movie hna kha ka zoh i subtitle pawl khi um ahcun subtitle ka rel nak ah khin ka zoh manh lo, a dihlak le ka rel manh fawn lo, ka nak lawh dih i sihmanhsehlaw tu zong kha rang deuh in kal khawh kan i zuam lai. Hika ah Jesuh sawmnak te kan theih. Pakhat ah kan hmuh cu Jesuh sawmnak. Jesuh nih ahodah a sawm hna? Jesuh vawlei a ratmi vialte caah a si. A sawm dih hna. Nain sawm khunmi te a ngei. Sawm khunmi cu hodah an si ti si ahcun lungretheimi. Lungretheimi. Lungretheihnak na ngei maw nin dah tukmi? Na thinlung a zaw sual maw? Na thlarau dam loin um sual maw? Na emotion dam loin um sual maw? Na taksa dam loin um sual maw? Thil sualmi na si sual maw? Cun thil a ritmi, thil rit phawimi ti si. Kan thil rit aa lo cio lai lo. Kha a rit deuhmi phawmi kan um lai, a zang deuhmi phawmi kan um lai. Vawlei cung kan khuasak ah cun thil rit phawmi lawng kan si. Kha hna kha a kan sawm khun cu. Kha phundang kan chim si cun ṭemṭawnnak tampi a ngei khunmi kha a kan sawm khun. A ho kan si ah. Cucaah vawlei cung kan nun lio ah hin ṭemṭawnnak a ngei lomi kan um lo. Zungzal nunnak a co cangmi zong ṭemṭawnnak an ngei. Cun zungzal nunnak a a co rih lomi zong zungzal nunnak an co lo pin ah ṭemṭawn an si rih. Cucaah vawlei cung ah hin thil pahnih kan theih dingmi cu khamhnak le luatnak timi a kal peng ding kha si. Nihin zong ah tuzan zong ah Jesuh nih a kan sawm. Aho paoh te sawm kan si. A sawmnak aw theih in a sinah a ratu paohpaoh, a kan a fuhtu paohpaoh cu ahohmanh a kherh hna lai lo, ka kherh hna lai lo ti cah min thangṭhat ko seh. Hallelujah, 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 hallelujah. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Thleidannak a ngei lo. Zuar rong ruangah, muici ruangah thleidannak a ngei lo. Niamsan ruangah thleidannak a ngei lo. Dawh le muicit ruangah thleidannak a ngei lo. Muidawh hi ahohmanh nih universally in a sullam chimfiannak definition an pe kho lo. Mirang pawl nih cun muidawh tim cu a cuar muai a rang lai, a tak mo lai. Kha cun slim si lai ti si. Mirang pawl slim an duh tuk na tein a thau a luanmi pawl hna khi overweight pawl khi American an si khun an tam taktak. Kha cu lak ah cu pawl hna nih dawh an tim cu cucu a va si lio ah minak kan unau pawl hna nih muidawh an timi hna cu a tatawk a ngan lai, a ṭang a ngan lai, a cuar a nak lai, a hmur hna khi a chah lai, a samter lai. Kha kha muidawh an ti ve. Mirang pawl nih muidawh an timi le mirang pawl nih muidawh an timi aa dang lo. Cucaah universal in takaba lungpi vawlei cung huap in muidawh timi um kho lo. Beauty contest a chet an tuah lengmang mi kha hika chungah a tuah tu pa nih a chiah dih ciami criteria ta fung in an hei dah sawsawh hna lo si cu. Minak pawl nih an pom kho ve lo. Kha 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 cu um ko seh. A zei paoh si. Minung nih cun tikhin thleidan a kan ngei ko na tein Bawipa nih cun thleidan a ngei lo ten a kan sawm. Mikip sawm kan si. Natin a sinah a ratu paohpaoh nih cun dinnak kan hmu lai. Hallelujah. Luatnak kan hmu lai. Hallelujah. Damnak kan hmu lai. Hallelujah. Nunnak kan hmuh fawn lai. Hallelujah. Zungzal nunnak. Zungzal nunnak ser lomi nunnak tu ko a kan hrawm lai cu dawtmi. Cucaah ni tuzan ah hika a sawmnak aw te hi a theimi paoh nih cun khulrang in amah sinah tlei zo hna u sih. Kan sining te ko kan cohlang ko cu na sining te va thiang hmasa a kan ti duh lo, vai dawh hmasa a kan ti lo, thla va cam hmasa a kan ti lo. Ra ti kha si ko hallelujah. Na piah tana he zong kan ra ko ti si. Aho hmanh minung phiat na kan hei duh lo cu. Natein kan Bawipa nih cun nan sining tein ka sinah ra u law dinhnak kan pek hna lai tiah a kan ti. A kan kamhmi dinhnak, luatnak, damnak, thlarau in a dam lomi kan um maw? Damnak kan pek hna lai kan ti. Thinlung a zawmi kan um maw? Thinlung damnak kan pek hna lai kan ti. Thinlung damnak. Emotion in a zawmi kan um maw? Emotion damnak kan pek hna lai kan ti. Taksa dam lomi kan um maw? Tuzan ah na taksa dam lonak lawng kha ruat hlah. Jesuh sawmnak kha tai law amah sin kha rak fuh hlah. A damter khawhnak a kut zong an chawnh lai i damnak na co ko lai. Dinnak an pek hna lai. A vun chang ṭhan cu zei a si cang? Fialmi si. Sawmnak nih sawmnak a zulmi cu kamhmi si. Cu kamhmi a vun zulmi cu zeidah si ti si ahcun fialmi kha ka seinam kha i lak keimah sinin cong ko kan ti cang. Cucaah dinnak kan pek hna lai i cu hnu cun keimah sinin nan cong cang lai ti si. Discipleship nan cong cang lai ti si. Malaysia ahcun discipleship training a pawl ngai mi mu si lo mai a lar ngai. Cong u ti kha si. Khi ka hmun theng ah pakal i cawn kha si. Ni fatin te nun cong cang u ti kha si ko. Hallelujah. Phundang kan chim si ahcun ka hnu zultu rak si cang u law ka ke zul cang u ti kha si. Cheukhat cu dam kan duh, cheukhat cu luat kan duh, cheukhat cu nunnak hmuh kan duh. Sinatein Jesuh sinin cawn kan duh lo. Bawipa kan timhpiakmi cu cawng u ti kha si. Cawn a duhmi paohpaoh cu chapchih an si ko. Hallelujah. Ṭhan tawn an ṭha. Cawng u zeidah kan cawn lai? Pahnih te a langhter ka hin. Cawn dingmi Jesuh sin cawn dingmi pahnih te lawng a langhter. Pakhatnak nunnemnak ti si. Nunnemnak. Tlangcung cawnpiaknak zong kha na chim cang. I tampi nunnemnak ka chim lai lo. Tampi chim lengmang, fian lengmang si. Pahnihnak ahcun toidornak. Nihin zong kan ka pol te kan chim cang caah a lang lawng ka langhter. Bawlung chuih a thiam lomi ahcun zoh lei ah a thiammi pawl cu si ve lai. Ka zoh hna i Ronaldo si Ronaldo te hna mu, Beckham te hna, Messi te hna ka zoh ka zoh hna i tikin an cun ka zoh zoh come on pass minus ti hna cu sia na minus lo too late ka hei ti hna chet ka au hnawh hna ka thiam bak keimah te keimah caah cun tuchan ahcun a chimtu nakin a ngaitu thiam deuh si cang. Bawlung chuihtu nakin a zohtu kan thiam deuh cang. Kei le bang cu Manipur Theological College ah bawlung kan chuih tawn i siangchapel an ka sawm lengmang. Keimah lawng tein ka um caah single in mu nupi ngei lo in an ka auh lengmang. Bawlung an chuih fatin te an ka auh lengmang. Ka thiam caah si lo ko. Ni an duh caah a si. An thabat caah ni an duh caah a si. Kanmah pawl i ka hoih poah ahcun ka lei ka chuih ko. Ka lei ka hoih zongah chuih si ko. Sokole an bun thoi ka thli lengmang. Bawl nih khan a ka tak lengmang. Bawl phan lo in ka tlu tawn. Cu lakah a har khunmi cu nurse pawl Wansui siama a cawngmi pawl an um ve. Hospital staff le kanmah college staff pawl he kan chuih le bang ahcun an doctor pa nih khan nungak dawh dawh nurse pawl khi khat tlak a rak rat pi hna i khat te lei kil khin a ṭhutter hna. Anmah nih khin ka tlik le bang ahcun ka tlik bu khin ka sen dih. A cu chin sama pawl phat lo. Pawl nih a ka kaltak lengmang. Kha natein ka vun zoh cang ahcun ka siangngakchia pawl a thiam taktak mi pawl hna nakin ka thiam deuh hoi. I dawtmi tu zong ah a chimtu nakin a ngaitu hi kan thiam deuh caah kanmah tein sermon kan rak i tuah lai. Thiang Thlarau ka rak sung lo, Thiang Thlarau nan fian ko. Zeicah Thiang Thlarau cu biata chimtu ti si, cawnpiaktu ti si. Cu pinah Jesuh sinin kan cawn khawh dingmi pakhat um rih ṭhanmi cu nun peknak. Jesuh nih a nun a pek lo ko. Nangmah le keimah ca a nun a pek ve. Nang tah Jesuh ca nun zeizat dah na pek? Nun zeizat dah na pek ve? Thil dangdang in kan chim lai lo. Nikhat ah vui zeizat dah Jesuh kan dawt na ti ve? phundang kan chim siah cun Jesuh nih amah nunnak nakin nangmah an dawt deuh. Nang dah nangmah nunnak nakin na Bawipa Jesuh na dawt deuh ve lai maw? Laitlang lei singer singer spirit a lar taktak Laitlang lei ah singer min thang deuh a mun si cang kha cun a law te khi a dawt ngai cang. Ka in thongṭhat chin le ka vun sawm hna tikah an aw dihlak in an thangṭhat kho ti lo. An Bawipa Pathian nak in an aw an duh deuh tawn. Nang ta nangmah nunnak nakin na Bawipa na duh deuh maw? Hi te hi Jesuh cu amah nunnak nakin nangmah le keimah nunnak a duh deuh caah a pek. A dihlak in a pek. Kawl phungtluk ahcun na hngalhmi fimthiamnak te kha a dihlak in mi va chimh lai cu mu an in lawmh lai ti si. Jesuh nih cun a nunnak dihlak a kan pek. Nihin ni ah dawtmi a bik mino pawl rianṭuannak cio zong ah nan hngalhmi fimthiamnak te kha nuhmei nun bawipa a dihlak check ve ko. Keimah nak a sang deuh lai i a hlawk na ṭha deuh sual lai, keimah nak a rum deuh sual ti ha. Jesuh sin i nun cawnmi cu nun dihlak pek si ko. Na thiammi dihlak kha chim ve ko hna. Jesuh sin in cawn dingmi nun cucu pakhat. Pahnihnak ah thangṭhatnak, lawmhnak biachim le thangṭhat. Zohhmanh, Jesuh kha khuaruahhar thil a tuah lai paohpaoh van a cau i ka Pa na sinah kai lawm. Ka aunak aw te hi na ka ngaih piak lengmang i na ka leh lengmang ca kai lawm ti. Nang ta na Bawipa sinah lawmhnak bia voi zeizat na chim. Thil fate tiang ah khan voi zeizat na chim. Hitin ka chim tuah lai. Ni thaizing na vun tho i pawng na kal ah khan kha innka na kal khawh ruang ah khan Bawipa kai lawm na ti maw? Na pawngkal a vun chuah ruang ah khan Bawipa kai lawm na ti maw? Na zun te a vun chuah ruang ah khan na zun khawh ruang ah Bawipa kai lawm na ti maw? Bawipa zaangfahnak ruang ah na zun cu na kal kho i na pawng na kal kho. Kal hlah law ni hin kai na ṭhu ti lai lo cu. Gas a fom a fom lai na lu chung phan lai i khoi ka dah rat ti lai na thei fawn lai lo. Thaizing hrawng ah khan cun clinic na phan lai, sizung na phan cang lai cu. Bawipa sin a ram mi na ko. Cucaah Jesuh hmanh nih a pa sinah lawmhnak bia a chim peng si ahcun nangmah le keimah chinchin in chim peng ding. Hallelujah. Lawmhnak bia chim peng. Zoh ko u, Bawipa dawtnak cham tu zong ah cham kho lo, rulh tu zong rulh kho lo. Dawtnak sung lawmh bia chimtu ka leiba a si a ti. Hallelujah. Cucaah lawmhnak bia rak chim peng ko. Cu pinah thangṭhat, thangṭhat, thinlung dihlak, ruahnak dihlak, nunnak dihlak, thazaang dihlak in thangṭhat. E Malaysia, Malaysia si ah, US si ah ka phat tawk in mu ka hmuhmi thangṭhatnak praise and worship a kal ning hi ka zoh ka zoh tikah Hillsongs i copy tampi ra. Kawlram cu copy thiam taktak mi kan si. Hitin ka ti tikah phundang nan ruat lai lo. Ka chim duh setmi a ra te lai. Lehphiunak khi copy a thiam taktak. Chisan na copy thiam taktak. Mirang hla aw an an ngai ngan i an tial an dum amah chia chia si ko. Copy an thiam tuk. Kan nih zong copy thiam si lah si. Chunglei a chuakmi tu si ko seh. Hallelujah. Thangṭhatnak cu chunglei a chuak hau. Cucaah chunglei chuak ve ko seh. Nun peknak in chunglei a chuak ve te lai ko. Bawipa sinah lawmhnak bia na chim peng sin chunglei a chuak ve ko lai ko. Cucaah thangṭhatnak zei bantuk hla hi dah hika hmun te a tu cang te a luang i a nung mipi nun a cawm hna ding thlarau in zoh thiam a hau. Thangṭhatnak a hin ko kha. Cucaah zeidah a biapi? Praise and worship hruaitu kan biapi tuk cang. Mipi nun cawmtu ding ah Bawipa nih hman a kan duh ve. Cucaah kan hruai tiang sok kha si lai lo cu. Kan sak tiang sok kha si lai lo cu. Kan cu hla hna kan cawng i pathum kan sa lai, pali kan sa lai. Pathum pathum hi praise thangṭhatnak hla si lai. Pakhat hi worship si lai, meditative song. Sam a tampi um ve ko hman tuk. Natein mah nih khan a kan control cu kha zo hmanh ka chim duh setmi thlarau nih rak cang Thiang Thlarau nih a rian a tuan lo ahcun mipi a cung lai ko. Kha pali chungah khan pakhat te kha a luang kho men ko. Kha pakhat te nih mipi nun a co ahcun kha kal lengmang ko, sa lengmang ko, a dihlak kan sak theu lo ti hlah u. A cawm ṭung lo ahcun ngol ve ko. Zei hla nih dah mipi nun a cawm ding thlarau in rak cawm cang. Praise and worship vialte i dawtmi unau hna. Cucaah a cio cio ah i lo ti hna usih. ZPCF, MSCF, Adam fellowship nak in hmai ah kal deuh cang sih thlarau lei. Hallelujah. Taksa lei zong kal deuh cang hna usih. Kan thlarau mit au cang ko seh. Praise and worship thangṭhatnak kan tuah tik zongah mipi zong tuah kel in um ko usih ti ti hlah usih mu. Kanmah umnak in chuak cang ve usih, thangṭhat ve usih. Thangṭhatnak nih a kan phorhmi thachuahnak hi a tam tuk lo mu. Hika ah kan tukhal simi sia ceu nih tampi an chim te hna lai. Caan bawm lo caah thangṭhatnak kan hun pek nak ruangah kan hmuhmi thachuah tampi um dakaw kha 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 Jesuh zong nih a thangṭhat ve ko. A pa sin lawmh bia chim nun cawn ding kha kan vun chap chih khawh i cun pathumnak ah zeidah si? Thiang Thlarau in khat hi te mi tampi nih kan duh hoi lo, kan chim duh hoi lo. So Luke a ngan pali chungah khan Jesuh cu Thiang Thlarau in a khat i ti si cu. Thiang Thlarau a khat i tipil a vun in bak ah khan Thiang Thlarau a khat. A khat hnu ah khan koi a kalpi? Ram cuar ah a kalpi ti si. Fapa Jesuh Khrih hmanh nih Pathian ruat ṭuan ding caah Thiang Thlarau in a khah herh si ahcun nangmah le keimah chinchin khan tuk ding a si cu. Cucaah Paul, mithiang Paul nih ai fiang tuk i a chim ve. Efesa ngan panga phe zu cu nanmah hrawhtu si. Thlarau tu in khat ding. Thiang Thlarau tu in rak khat cang mu. Thiang Thlarau khat khawhnak in ca Thiang Thlarau rak hoi ko peng. Thiang Thlarau rak sawm peng na a a chun chun cang cang. Dong cat lo in tiang khat chuak peng kan si lengmang. Dong cat lo in Thiang Thlarau hoi ko nak rak ngei ko. Thiang Thlarau khat kat Thiang Thlarau i ni thaizing zingka ka khat cang i a za cang ti um lo lo. Na phone kha Thiang Thlarau na phone kha a pin te na tun full back power of full back na man na man i a dong ṭhan si lo mei tun ṭhan hau tun ṭhan lengmang ko hau cu Thiang Thlarau in khat um ti si. A biak in khat um ti kha leng ti un a chim lo. Hi ti ti tikah Bible rel hau kan hrim hna lo. Bible rel ve bak te Baibal biak kha hi a hau. Zeicah Lai ca hna cawn hmasa hau lai? Kawl ca an rel duhmi Kawl ca hna cawn hmasa hau lai. Mirang ca an rel Mirang ca hna cawn hmasa hau lai. Greek an rel Greek ca, Hebrew in Hebrew ca. Cu pinah baikhat hau lai. Baikhat ti cu a foi ti lo. Natein thiam tlam khat cu nuhmei nu te zong nih thiam tlam a khat kho ko. Kha an tak cu. Paul nih a peh cat lo a chim cu. Cucaah hi te zong hi cohlang ve usih. Jesuh mat khat thiang thlarau na khat si ahcun nangmah le kanmah khat ve ding. Nifatin te thiang thlarau khat ve ding. Thiang thlarau kan khat si ahcun zeidah a ra lai? Jesuh nih nawl ngai a pa nawl ngai. Nangmah le keimah zong nawl ngai nak nun lei ah thiang thlarau nih a kan hruai ve lai. Jesuh sin i nawl ngai cawn ding tampi kan ngei. Ka fian lai lo. Cun a vun chungah zeidah um rih? Tinhmi ngei. Jesuh van in a van sunparnak vialte, a bawi ṭhutnak vialte kaltak riangmang vawlei a rat i aimlessly tinhmi ngei lo ti a rak rang ko. Tinhmi ngei tein a mission ka zeidah si, a goal zeidah si, a suttung zeidah si ti fiang cikcek tein a rak ra. Phundang an chim si ahcun a mission ka ṭha tein tik tamtam a rak tu rak tu a rak ra. Ka lai kis a rak cang lai. Cun cuti cu rian ka ṭuan lai a donghnak vailam cung thihnak in ka mission rian ka ṭuan hi well plan si ko lo mei. Hi ka nan um cang well plan rak ngei cang. Thlarau lei ca si ah taksa lei si ah tinhmi rak ngei peng u. Tinhmi nan ngeihnak kha a tawng ṭhep phawk khawhnak kha Bawipa sinah rawlnak rak hau u law Bawipa rak bochan u. Jesuh hmanh nih tinhnak ṭha tein ngeih in a rak rat si ahcun nangmah le keimah zong tinhnak ngei tein kan kal ve awk si. Kan thlarau caah, kan thinlung caah, kan taksa caah. Cun hi te hi tiang deuh kan duh hna. A hman Jesuh cu amah miphun sinah a ra an ti. A hman zeirung a rat? Pathian nih Israel miphun pawl hna kha a tlau cangmi vawleicung miphun vialte amah sinah hruai ṭhannak ding cang hmanrua a rak thim hna. Cucaah anmah pawl kha an i thil hmasa ho i nunnak an ngei hmasa ti caah Jesuh a rak thlah. Sihmanhsehlaw mi vialte caah a si ko. A sawmnak kha thei hmanh, zoh hmanh, aho paoh ti si. Cucaah tonmi hiti hin hi te hi bia rovuih kan duh hna. Aho kan si ai tuzan ai kan ṭhumi vialte Jesuh cungah kan miphun chia hna hlah usih. Jesuh cungah kan nunphung chia hlah usih. Jesuh lawng pakhat pakhatnak siseh. Zeicah kan miphun kha siasal si kho. Kan nunphung kha siasal si kho. Sihmanhsehlaw Jesuh kha pakhatnak a si ahcun Jesuh thinlung in kan tlau lo kuk si ahcun miphun le nunphung khi kan tlau lai lo ko. Kha bantuk ki thiamnak kong ruahnak a kan pek lai. Kannih cu miphun pakhat ah kan chiah sual tawn caah kan tlau lengmang si lo lai. Cucaah Jesuh sin cawn dingmi cu zeidah a si? A pa duhnak tuah pakhatnak ah a chiah. kha. Cucaah kan zong Jesuh kan Bawipa kha kan nunnak ah pakhat si peng ko si. Na vapa zong si hlah seh, na nupi zong si hlah seh, na nu na fale hna zong si hna seh, na hawikom si hlah seh, na miphun zong si hlah, na khua zong si hlah seh, na fellowship zong si hlah seh, pakhatnak ah chiah ding cu a zungzal na Bawipa Jesuh Khrih lawng si ko seh. Jesuh sin in nun cawng hna usih law, dinnak hmu hna usih law, cuticun a hnu zultu ṭha si in hi Malaysia ram ah a tehte ṭha si ko hna usih. Kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thua kan chuak te ko seh.